Ta kompensatsiooni kohe, aga noh, näe, nüüd oli. Ja nii ta läheb. Et süütab siis, ma näitan seda materjali ka kohe, aga ma määrin enne ära selle tihendi. Millega sa määrid? Mina määrin siin praegu tavalise mingisuguse tavatilaadse. Aga looduslikult? Looduslikult sigarasv, mingisugune taimne õli, mingi mis iganes määre. Aga see on nüüd see tuhastatud vatt, et siia võib soomoodi pässiku tüki panna, aga sellega on lihtsamalt. Plekkarbis tuhastad ära. Just, jah, aga looduslikult saad seda teha lõkkes, sa lihtsalt kuhjad mingi tuhka peale, nii palju ei tohi õhku saada. Tal on see mõte, et ta peab kuuma saama, ta ei tohi õhku saada. Siis ta nii-öelda sööstub ära, et kõik te teate, kuidas grillisüt tehakse, ma loodan, et teate. Siis sama põhimõttega käib ka selle asja tegemine. Ja siis loodan, et siin mingid sodi väga vahele ei ole, tuleb ta lihtsalt suure surveal korra niimoodi kokku lüüa, aga tal ei ole alati seda kompressiooni kohe, aga noh, näe, nüüd oli. Ja siit kannab edasi kuskile selle jälle sama teema. Puhud omal tule käima, mida sul siis edasti vaja nüüd ole. No, saad aru, niimoodi käib see asi. Vaad ikka toosi tagada. Jah. Kus seda osta saab? Ta saab mingi perega looduses Facebooki ja kirjutage mulle postkasti ja eks ma toodan neid juurde. Palju maksab? 25-kas on tükk. Aga komplektist tuleb kaasa määre ja seda musta ja paar tihendit ja kõik möllud. Alvar, sa teed koolitusi ka? Jah. Kuidas sind üles leiab? Et... Kellele iganes vaja, siis võtab ühendust Facebooki kaudu jälle ja siis lepid kokku projekti põhiselt niimoodi, et Facebookis on perega looduses.